Баны не улатыр, қаяқа келдің ау? Десін атынан маяк пе? Қаяқа келіп сөт мені? Күшті жаққа апарам дедім ол сен. Космо? Қаяқа келдің? Қайқы. Лаки бокқа? Андай лаки бок жындыма, неге оған сын бағасың? Просто маска мы, короче. Сан айтқан едім ол, не күшті жат па көрсем деген едім. Осын кәкедім сен. Тайм сәттай дима не... Так, чё за на... Тас не үшін, но? Тас? Настал, түбек бүтерлесін, но... Короче, дайынсын ба лаки бок асуға? Давай, гейм... лаки бок жарысы ма? Я. Не шыпты ом? Қауында мен видео түсірілайын, хей, бәрін сілімді ұстап, сілімен бірге мен дейлін, қалайсың деп түсіп, және де бүгін мен қасымда Космо. Бәрін сілімді ұстап, сілімен мен Космо. Бүгін достап, кәріше, Космо мені лаки блок жарыстын алып келді. Так, қайықтан бастайды, нан, қалай бастайды, давай бастайды. Дай, короче, любой плитағы тұрға, сине ма, қызыл ма, қара ма. Так, цвет настроения синий, о. Так. Кетіп қанда қызыл. Достап, мені Космо шықты. Давай, даймон. Надан бастайды ғой, сындап. Давай, кеттік. 1, 2, 3. Достап, давайте арнаға тіпке лайктайын басып отырым. Ей! Ё-мой, кім на? Клин, книжкалар, гигант зомби шығып кетті ғой, так. Ана, бұрында тұр ғой. Так, мұнда, сонда тек жарысамыз да, не істейміз? Жарысамыз. Ешті білесің ғой, шартын там. Асқанда, жаман шу мүмкін, жақсы мүмкін. Мамы. Ишек мен деп. Йомойна маған атып атып. Мен құлат жетін ау. Ал. Әкі спайн пойнт қойсайшы. Спайн пойнт болман. Йомай, спайн пойнт қойу керіп қайтпаш. Так. Өкен мен аса берем. Сенемін ұтыр. Кәбірше, бұл жерде біз деген соңына қабір жетуіміз керек біз. Ең бастысы. Қара. Лаки блоктың соңына. Бірақ тұрса бұл бір бөлім емес, екі үш бөлімнен тұратын сияқты, походу. Біз деген бітіп жетіспейміз ғой, анан. Білмеймін, жетіспейміз қардық. Жетіспейтін сияқтымыз. Так, үстімізге. Нандай бір айы ел. На, газ, надай ел бар, оның ерма. Ема, дәл маған тигдеді ғой шы. Ас, алыстан ұшы, жүп, бас, отырмын, газдың айбай ш. Қара. Өліп қалдым. Сен өліп қалдым, газ. Емай, сан, көрсетін дейсен. Ведьма шықты талай затымен. Емай, мен дейсен. Зомбиң мені өліп көт, дұстам нәрі жет. Хаус бұл көтті, оны газды өліп қалдықшы, Космо. Дай, қал өліптіріміз, бізде жоққа татын нәрші. Менкә, өлем бар, оны жаттың кесімден, ведьма. Өліп қалдым мен, жиі өліп қалдым. Житель шықты, житель торговец, алмаз депсең нормальный, броня сатан деп. Сына, боп, нағады ол қырсай. Я, өлі ватып тұр, кәрші. Мен, походу, Космоны осып баратым. Так. Жарсам жоқ, кстати, оны кетті. Жарсасын да, конечно, қандай қасып болат, жарыспасаң. Қара, келсі қасыма. Қасыма келсі да. Так, мұнан басамыз. Ішінде не дәтін ол? Ойбай, мен бір жарыма қыптың қалды. Мен қасымын келші. Тамақ бар ма? Тамақ. Бар. Шоза бейби Космо дейді. Мен басым тұру. Мысан көпі бақтырым. Ооо, кәкіріс кеттік ана жетелді айып тұрсаймыз газ. Налам, не шық бетті? Мұна зомби мен оржып. Өлім. Так, сен мен нағы өлтірмін. Мен жолым көк қой, давай тұсып кеттік. Сен қаяққа кетіп қалғансың? Мен ө Палмпойнт жазып алдық тұсап. Так, мұнда... Мұнауын деген адам кетті ұнан жаптан. Тағы шашы жібек. Мұна зомби өлтіріп тұрсақшы, надайыл шығарды ол. Еба, не қылып тұрсақ зомби дыра қойып өн? Лук пен айырып тұрсадың мен? Еманы... Кеттар... Мұна Дима Скринктің мечіне құсайды кен менік. Ола, регенерация шашып алайын өзіме. Так, мұна Боб строитель, о. Эй! Кайт, конечно, ладно. Мен, она изображена, лучше. Чё там? Так, удочка на овал, гэп, маан. Всё. На, бить, алып. Удочка одетен, ба? А ещё, ах, нервно отъетен, датко. Тартамызда, мұнай қашып кетті тұсап, сындыр баламыз сесіз. Так, мұнандай бір лаки зелиялар беру атыр тұсап. Вот, опа-на, өлтіршен, сам, бірінші түшін. Ну, минус лаки, оно. На!
зомбиді күшті қой өлтіріп атын мен на. Минус лак кезер екен, кәпче, құртатын. Дел, дел, дел. Өлтіретін. Менде күшті зат бар. Космо, мәс саған. А, сен минус 100 таптың ба? Минус 100. Е, мал, тупой. Өлі әменка. Тупой. Ой. Қас. Қас, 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 жаман дастар шық жатыр. Өлі әменка. Жаттан сақталып қорықпа қой так. Өліп қалдым мен. Өлдім. Жаптақ болды, а, зомби борып өліп болдым. Так, все, шықтым, шықтым, шықтым. Менің жолым көк құдысап, так, мен космон пайды осып жаттым ба. На, инвентар тазылап сау керек еді. Эй, кстати, мешать етуге болады ма? Мә, на, чешуінсіп толып кетті. А, соғай. На, дейл оң, бе, әрін қалай өлтіресі. Эй, кстати, ең соңды пвп болады ма? Так, походу. Мә, мұнда, андай пигнеалардың бе, маған жапсып кетті. Так, мынан төменге лақтырып жіберу керек, кәріше деген. Эй, шошқар құрындар. Так, маған инвентар тазылап сау керек, сау бет-бет лақтырып-лақтырып. Әйтпеген, инвентарым толып кетті, чешуін сұрады. Көпсен бар ғой, денем тітіріп кетеді менің бар ғой. Артыма қарасы мен артыма қанша чешуін сұрады. Лук, лук, меніңде нанғар кәтті. Қара-қара-қара, атқа қарасы мен. Қарас-қарасы мен. Е, нан, бә, маған жапыс кетті. На зомби деген. Опа, дайынка, маған ең жосты зелен өрт барлық эффект бар почти. Е, мал, не істедің? Мен саған сендім бо? Мал, на, мен саған сендім ғой, ол, так. Так, түсім, көрші, а-а, кімді ғозу, а-а, деп қолым. Еші гигант зомби шығат базап жоқ. Маған космоны ғозу керек. Так, ей, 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 құлат, зацеп, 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 зацеп. Кән, кән, кән. Зацеп, сұрағынан, чешу инсов, құлат батыр мен. Так, все. Все, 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 нормально, зацепит қалым. Қара деген қамештан фокус көрсетем. Қара тұрсын ба маған? Се, қыс өлтірме мен. Ені, бұл құламады, чөз өфігіне? Құламайды? Түспейді ол? Мен жаңа удышкаймен ұстал алымды ол? Ақыл ол, ақыл, үстіндегі браниясын қара сен? Қара-қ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 ара-
Мечем жоғалтып алдым. Соңғы 2 лаки блогым қалды менің мына жақта. Соларды ашып кету керек ішінде. А, жүр, деймін, қара. Мә, қаншама чешуйница мында. Оу, кан. Өл қалмы. Жарысып жатыр, мәне жатыр. Шулар, е, жарыс қой, ты что? Қалмы. А, что-то на мен аяқты. Төбелеп жатыр. Мен соңғы лаки блогым, соңғы лаки блог. Лаки блог. Екі лаки блог қалды менде так. На чешуйница өлтірем, надо его кет. Неки за цвет. Айтпа, нет. Кет, бай, кет. Мал, менің стулым құрттың ғо. Невезучий лаки-бок болды. Так. Все, достар мен. Келесі уровень жеттім. Мында төменге қалай түсем мен. А, мына слаймға түсу керек те. Слаймға түсем, достар. Так, мына жерде паркур, лаки-блок тұсап. Так, маған қаз. Мына инвентарымда бар заттар тасап сай мен керек емес. Айтпа, надо инвентарым. Эй, че, бар ма нәрсе, да? Инвентарым толып кетті. Лақтырып сай, мына мусордың бәрін достар дым қалдырмай. О, мына жақта еще следующий бар екен ғой. Сен жеттің бе не уже наяқ? Е, артында тұрмын ғой, так. Так, мында спаунпойнт қойып аламыз. Е, кізде, так. Так, все, спаунпойнт қойдым. И кеттік лаки блоктарды ашып бастаймыз. Так. Ооо! Е, ба! Мені топовы байнынды, ботинка берді, так, а, ой. Маған, дес жүретті. Еще лаки блоктарды. Маған, яблоклар толтырып берді. Толтыр емес пе? Қасы, малдарын қасынызда білеміз. Так, маған тағы лаки блоктар беріп, сұр ашамыз. Мұнда жетел беріп, 13... Мә, менде алмаз жоғы. Не қылды? О, нет. Өлтір. Мұнда еші замерлене қаша алмайды кенсің ғой. Менде топовы мечі қазір, кстати. Ой, базар жоғы, молниямен бас шыбеді ол. Менде көзім қарайып тұр, дым көріп тұрған жоқ. На, өлтір керек. Мен көзім қап-қарай дым көріп тұрған жоқ мен бар ғой. Малко берем ба? А, малко жоқ, а, бар кімене. Ооо, дәл. Ола кеткеннен кейін бәрін. Е, крипер! А, өліп қады? Мен удычым лак кетті. Лук! Топ, нормальный лук топ оймес. Е, мен зачарованный бар удычка, так, окей. Так, жетті. Е, қарсы! А? Өліп қадым.
Малынандай ат шықты ма? Я. Я, анау мен атып атыр. Так, ты... Я, базар жоқ, мен түрмей накаван. Мах. Мен қап кеттім. Кісті мен накаван етісті мен. Я, мында накаван мен жолым жалып сады ба? Қара-қара, мен жолымын че беруге болды. Так, тұса мен жолым көктің жолы. Так что, мына яқы кеттік. Так, о, үстіме девски делелап шашылып атыр мен. Так, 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 так. Все, все, мен өттім көкімді. А, жаптым өттім. Так, спаунпойнт қоямыз, отыр. Спаунпойнт қоямыз, тез-тез. И... Так, ема... Э, қара-қара-қара дейін, қара-қара. Не шығардың маға? Өттіршін бәл кен оке болып? Я-я. Қара. Ал. Тупой! Мен өліп қалайын дедім. Өліп қалдым мен. Маған заттар шық бетті, андай балықтар, визі. Бірден емес, сонда әйтеуір. Мен жауым сұм қаптым қаршы? Давай тұқыр отпай арнаға тіп кеп. Тупой семейін затын жауып сұрады ғой, мен тірілген сұрады, мен құлай беремін ғой. Ма тіпете бер, мен айқытып тұрым, пока что. Ма қаршы не бұл жатқан сен шығарған енді жағында? Мен құлау атым, өлі атым, өлі отым. Так, енді перу ляқ тірілген мәтім бар ғой. Тіпетсі ман, қай өзім Сен қаяқта жүрсің? Тұрмау, я. Жеттің ба не мұнда? Мен жарып кетті жоғым. Менің кіде жетті ғо. Менің лаки блокын біткен. Так. Мұна кішкентай зомби. Бәле. Кет. Я, менде дебеве анымеч. Тағы менің жолым жарып тұтынау. Әжі, шпам пойнт қойын ба? Тапа, ғойш. Тапа, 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 тапа. Ой. Сен өз-өзіне тартын. Бауын ба? Тапа. Все спаунпойнт қойдым. Так, тұса спаунпойнт қойдым енді. Е, мен мұна жақ қалай өтем. Ар жағына. Бау чейін болады. А, өте болмайды. Кетті. Нөл просто бай. Құтқар! Мен де олақ болдым. Так, әліне ол, мұна жерде пайды төрт өрбен бар өтуге. Тұсап, келесі бөлімде жалғасылады, бақолы кәзден кішкене тағы ойнаймыз. Құтсап осы екінші анау күнде мини-игралар түсіп жүрмін, анайма, анамайма, комментарий бір жасып кеттім. Так, мұнда бейтіп достап, мұнда жетіп ала салайыншы, әйтпесе деген соры болды ғой мұнау деген. Так, мен дендер пөрі бар, павез ол. Шықпадым. Дәу лаки блок шықты. Пожалуйста, тренді шықпаш. Ена, ретрак, баса алмайсың жолым жалып тұтатын ол. Еші оны баса алмайсың. Так, ты хотя бы... О, кара-кара-кара! Еме, уйта алмайын мұнда. Қарас. Ал. Наяқ така, 50 на 50 фейерверк, либо анды, кры, анды же, динамит. Опа. О-о-о, алмазыр, алмазыр. Мәмәмә. Мен жаттарым қайтыр. Алмайын мен ағызамды. Мен жаттарым. А, мен де алмайын. Так, тұса 50 туштарды алу аламыз. И мұнда жолымыз саулайық. Эй, кирка жоқ қой менің сындырды. Пожалуйста, тент емес, тент емес. Мал. Мал! Эй, топа, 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 топа. Эй, ма. Топа, ич. Давай, ед. Ед! Эй, чё за фигня? Ед, хэй! Өлгенден еттің, қайттан ед, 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 ед. Мен тупаймын. Дай тағы, мен қазір кәпір кетті. Ой, давай, ет! Тупой! Уф! На, ғап өйсілі сто. Эндер перл бар ма? Жоқ пайын оның бәрі, эндер перл. Өл. О, ғап өзі бағдым. Тірімін қара. Мұнда жолды жалып сатты, сапрекен те карта қуып қалды. Бізде не блог жоқ, не өтетін затымыз жоқ арғарай. Қалай өтеміз? Менде бұл. Так, мұна лаки блоктарды ашамыз ойдым болды. А, жоу, мұна жолдар бар өтіп кетіміз керек бізге, и потом арға бір өтеміз. Так, окей. Шо, менде блоктары бар, кстати. Бейт-бейті өте өсеп болады кәуін. Әм, өтпеді мұ? Так, арғаны өту керек енді маған дұсы бірден қалып. Әм, менде әзіп, блоктар бар. Не алдың? Блок бар менде. Не блок? На. Арғаны салыну керек деп қосты. На, бар елі, мадайыл болды ғой. На, еще тағы бір бол. Так, мұнауды ашып көрекші. О, мұсықтар. Ээээээ, жат. Мал, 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 мал.
алма жеп алдым. Мен берген алма ғой. Маған рахмет тұштар. Кәте. О, все, мен нажаны өтіп алдым, мен нажаны өтіп алдым. Спаун пойнт қоямыз. И енді арға бер қалай түсем мен. Мына үстінің бәрі бәрі ғой. Е, мен динамитін кесірінен ғана бақтым. Қалай түсем мен аржаны? Мен нажаны қалай. Мына логикасы мынандай лаки блокты өткен, өтпеген жақсы. Я, достар, негіз лаки блоктан нерв болмайтын сар десек. Кетірді ғой бұлдан нервті. Қап көп сияқты. Я, достар, так. Где? Тупой. Чё за? Рок болдым. Эндерпел керек. Мысалы, абырай қалай өтетінімізді білмей тұрмын мына жерде. Уже типа бабер. А, соңына дейін жүгіріп көрейінші. Соңының үсті ашық шығып. Соңында. Ашып бермей саң жеттарды. О, достар, все, космо ашып бер де, геймоттан шық сосын. Так, так, кеттік, кеттік, кеттік ар жағына. Так, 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 так. Спаун пойнт дұрыс жерге қойып алу керек, бүйтіп. И мынаны ашып көрейік. Мал. Қойдың ба сен спаун пойнт? Астында қасып тұрады. Тупой. Так, окей. Еба, сосқа бар! Көрдің ба? Мен құлау атым, мен қайттан жат қолшы мен. Тупетші. Так, тейлин. Болдың ба? Етсейш. А. Все. На, үстін сындырмадың ба? Мен қалай өтем алышқан? Қай өтем деймін? А, өзім. Ой, мен астым жабылмаған ғой. Кәмін мау дай. Е, ман, тұппай деген адау кетті. Дай тұппай ет, ман. Все. Все, мен өткіздім бе? Адай ұшықты, не өле бердік? Чу жа фриж болды жаңа? Білмей, мен кішкентай бала тұрым шықты. А, бэйби дейдің ба? Мұна яқа бір спаун пойнт қойып алайыншы бар ғой. Надо ел шықты уже өле. Опа, эндерпер, эндерпер, эндерпер таптым. Мына жерді ашып. Өлтірдің бәрін. Так, окей. Тағы мен кішкентай тұрмын. Мен осы бара жатырмын дейдің көріп тұрсың ба? А, нет. Құры. Так, окей. О, стрела. Стрела? Стрела сатып алам. Қаншаға сатасың? Сатпаймын. Так, це космо менен осып баратыр. Базар жоқ, боб шығады, еще кролик убийца шығады. О, бобтың астына сындырсаң? Құры. Астына сындырсаң жаттардың. Е, анаған атсам өзіме де тиетін эффекті бар ғой. Арға бетеп тұрынш бобты. Ана бі өзім қытындалып отыр. Анада жай жүргенін қараш. Қара-қара менде де бар. Де-де, астына бок сындырам болды қой. Тупой тағы астым қаз жіп мен. Е, мынауын дейін чешірім. Кетте, Бобе. Е, маған кел жатыр. Так, сыр космоны өлтіріп атқан кезде пайдаланып кетеміз. Жақында е, мой. Менде, меч жоқ. Меч? Керек, а, деревян мешпен төбелесін дейін. Сындыр, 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 мен отвлекат еттім. Мұзды, сындыр, мұзды. Все. Все. Давай, Боб. Амандықтай. Так. Ей! Ше мен осып кетісің қауызы? Давай, космо. Спасибо за помощь. Осы отыстар, досқа... Так, тиынды лақтырмайын ба, не істейін, лақтырмайын ба? Е, мұнда мін алмай қалдым мен. Барьердің кесірінен тупой іске. Ооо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 Да-да! Ой, мен тірмін! Да, өмір-ай! Так, вам. И, енді мен ар жағыма қалай өтем. Қара-қара-қара-қара! Фокус күшім бұл деген қара-қара маған. Чо за фокус? Қараш, так. Кетсе бәрі. Так, түсі, все, мен космоны оздым. Кетте ар жағына қабай өтеміз. Ей, ой, ұмыт кетіп болды. Ар жағына қабай өтеміз. Не, мәне мен ұмыта берем? Космо расслабить етіп кетті, біз осы кезде оны осып кеттік. Ше-ше-ше, мен төбеге көтеріліп жатырмын тоже. Осып кеттік, осып кеттік. Емеке. Еман жатырсың. Эндерперу бар менде. Е, эндерперу астыға жатырмын. Судың ішінде. Зат қо. Судың ішінде осы лаки блок сындырып керек. Так, мұнда уже видео ұзақ болып кетті. Так, тұр, походу осы жерден аяқтаймын, потому что мына судың ішін боламын ұзақ. Келесі екінші бөлімді күтің осы судың ішінде өтетін. Солай ма, космо? Да-да.
Достар, кәбірші видеоны аса лайктайын баса, арна тәпкеліп көттің, келесі жалғасын көттің. Сен мен болған мен дейлеме космо, давай тұс.